Bismillahir Rahmanir Rahim. Mane rigijiliti guri maze aijja hotá botá no hom. Te aijja mouka loi dui sair rani hotá hámaha hoó fare ziyán dekír, buzír, koumore zanai dibálla saidde. Mor bái, hono beci zani, beci buzi zani butti no. Koumor hálotor uore de asé, ehón hámaha zeddúr zani, buzi, ar zonore zanai don. Zoruri hísabe endilla mati dibálla óiye, Allar waste, ehón tiañ dibálla, foisa dibálla, hono kiyán no. Ere bout zone bout dilla propaganda ókkol goredde asé. Hoibo ítara. Lekin añárattu erada moksod yián no. Añárar moksod de Rohingya koum, ér bútore muiyó asóm. Rohingya koume keéngorí azadi lot faibo? Ei gulami zindigittú keéngorí azad óibo? Bos fikir yián. Te yián loi añára loi óiye Allar waste zeddúr zani buzi hoi de mor bái. Hás gorí hotá óilde ki zanoni, Jabir bái? Wallahi lazim fura Rohingya koumottú buza foitto de. Rohingyar mosola yián hátiyar dóra sára hál no óibo. Foila cúrur hotá yián. Siyasi politics loiyóre hono dino hál no óibo mosola yián. Kiyólla añárattu Rohingyattu ducmon uggúa no. Zodi Rohingyattu ducmon uggúa óito oinno oinno koumor dóilla, hátiyar dóri dine tolan gorer, decór bútore dehó de ne, ítarattu ducmon uggúa óibo, honnúa hoibar ne, military ducmon de zon. Lekin Rohingyattu uggúa no ducmon. Military dhákottu ducmon. Mog asé de ek nomboror ducmon Rohingyar. Ítara ar dhákottu ducmon. Moge ar dhákottu asé, ziba party banai raikké, hátiyar dóri zodi party banai raikké, e party óite cúru gorí. Iín Rohingya bóle ar uggúa ducmon. Sai hoó ducmon. Yar baade nizor koumor ziín hodún munafek asé, yá hodún ducmon. Rohingyattu ducmon hodún bazi ókkol. Emattó keéngorí Rohingya iín de asé gulami zindigittú azadi óibo bazi ókkol, sóna. Nizor koumor bútore ziba ducmon boinné, ibá sobse boro hótara. Mogottú aró hótara ibá. Iín bekkín buzí sinti óre ekkán koumore mocwara ditam mone hoó de ki zanoni bái? Añára fura Rohingya koumottú buza foitto de ki zanoni? Rohingyar mosola yián hátiyar dóra sára hál no óibo. Duniyar hálot dehá de no ni. Endilla genocide óiye hoiyóre elan óiye de. Genocide or kanun mozin ítara asé, iínore mamela iínore case iínore baite baite ebbe hom 10 bosór. Buijjó? 10 bosór, 8 bosór, 7 bosór yar home no, dec laibo de yattu. Buijjó né? Tóile héto bosór ban añárattu refugee camp or maze refugee hísabe zindigi guzara gora foribo. Tóile héçe añárattu hondilla gorí zindigi guzara gora foribo. Ya dinottú dinot asé, hórabi ókkol, hosuri ókkol, mani crime ókkol bari zargói, endilla no ówa foribo. Buijjó né? Iín beci mosola ókkol asé, wallahi lazim. Añí ekká no zair, añí ekkán hotá ziyán uore hoibálla sair, yían uore aiyí. Rohingyar mosola, yíanore zodi joldi hál goittó mone hoilé, hátiyar dóra sára hál no óibo, wallahi lazim. Hátiyar dóra sára hál no óibo. Ducmon uggúa no Rohingyar, yar age hoiyé, hoó hoó ducmon só. Tinnúa sairgúa ducmon. Tóile iínottú añárattu ziti zaibálla bóli ki gora foribo? Hátiyar dóra foribo. Hátiyar dóitte ki gora foribo? Fura koumottú ettefak di unity maze aá foribo. Wallahi lazim, iín beci zoruri hotá iín. Beci iín de asé Rohingya koumottú buza fore de hotá. Tóile emattó hátiyar dóri faribo de party ba honnúa, emattó hotá aiyé de, sual aiyé de. Hátiyar dóriyére ham gorí hókolla bóli juddo jihad gorí faribo de íba honnúa. Íbar kabel honnúa manúic. Íbar tonzim honnúa. Yían fura koumottú buza fore de. Tóile yíba añárattu hátiyar dóriyére de asé, zibáye hókolla bóliyére ham gorí faribó. Hé, janore hátot loiyére, foranore hátot loiyére, moidanor maze lamiyére juddo jihad gorí faribó de honnúa. Ami sábor namor uore baáre táki, Amerika táki, Yurupot táki, Jarmanot táki no. Híbar zoriya ham no óibo. Híba yettu komon dibo de, hínor zoriya honodin ham no óibo. Nize baze Amir sáb hoiyére nam di, lidar hoiyére nam diyére, moidanor maze hátiyar dóri faribó de íba honnúa. Íba honnúa. Hók hotá hoó bazi ókkol. Dilor maze fes rakí, hásot lage de, añáttu uitare gom no lage de kiyá no sai. Hátiyar dóriyére tolan gorí faribó de, íba practical lamiyére moidanor maze íba honnúa. Íba ehón zibá asé, Allah ítarare hefazot goijjé, mumkin goríbo incállah. Íba honnúa Ataullah. Wallahi, añáttu hókkan dehá diya fore. Bout bosór añáre attack gore, añí hoi fari. Lekin añáttu hókkan dehá diya fore. Íba óilde Ataullah. Buijjó né? Allah íbare hefazot gorok. Goijjé yó, hefazot mumkin goríbo. Zodi Allah hefazot no goittó, hétuggún ducmonor bútore héngori tái no faitto. Allah íbare raikké kiyólla. Yían añárattu beci buza fore de hotá. Buijjó né? Híba hók de tolla. Há, golot solot táibo. Híbare uzu gorí dibálla kucíc goró. Híbare golot yían dehái diyére na, yían héndilla no goijjó, yían héndilla gorá foribó yá. En hoiyére mili zuli ham goró. Yíane ham óibo de, sóiyi óibo de torika yían. Endilla no yá. Ze manúic íbar de asé close foijja accíl, ze manúic Ataullar de asé sáñti accíl, Híine tarár faidalla. Koumor faidalla no. Tarár faidalla de asé, ettú zottór maze tonzime ottú faida uṭhaiyé. Ítarar uore Allah naras ói giyé goi. Ítarar kaida kanun mozin adalote ki gora foijje? Manúic ín nelai diya foijje. Ar hodún maincóre Allaye hedayet no gore. Ítarar de asé erada sóiyi no, niyot sóiyi no. Hísafe de asé. Ítara ekkán hamore de asé, golotore sóiyi gori faitto, sóiyi gori di faitto de endilla hodún manúic. Tará mocora yián no di. Ítara de asé fot gori to alek ói nize baze ki gora foijje, hode ín hode beimani, hode munafek. Ítara hode crime ókkol gorer. Yián beci dhoóñr golot hotá. Yiánore tuñí sóiyi gori di faitta. Yiánore tuñí sóiyi gori di faitta. Yián golot Ataullah yián no goris, yiánore sóiyi gor. Sorasori te kanune ki hoó sa. Yián añárattú golot dil lage, yián sóiyi gor. Héen hoiyére hórabire golotore sóiyi gori di faitta. Lekin onora yián goribar bejai. Héttu neeli zaiyére de asé, hé, sik fara fana ar uggwá tonzim fara zaiyére de asé, íbar loiyére. Mani, uldha cúru goijjó. Ziyánor zoriya íba tobah de borbad ói zagói. Añí kiyólla hoidde hóbor no bazi ókkol. Hoddúr hátiyar dóijje tonzim ókkol asé só. Ar híinor murubbi ókkol só hoçé hoçé. Hás gorí hoçé hoçé só onora. Jarmanottú, Amerikattú, Londonottú, hé, Bangladecor zominottú, ítara híyot táki komon dedde híinor zoriya ham óibo né? Yar age óinne ho bosór óiye aijja? Rohingyar mosola yián aijjar mosola né? Aijja ho bosór óiye só sai. Yar age hodún hodún party, Rohingyar successful party ókkol accíl de, hé, ín hoçé giyói? Kiyólla, ítarar ziín murubbi ókkol asé, commander ókkol accíl, hé, leader ókkol accíl, íine, Amir sáb íine moidanor maze nize bazela ami practical hátiyar dóri ham no goré de tolla, ítarar ham yián mumkin no zade. Ín añárattú Rohingyar koumottú buzí fara foribó bazi ókkol. Ehón ziba tonzim asé, wallahil azim, Rohingyattú Allar niyamot buli buzíyore, buijjó né, íbar kodor gorón sa. Ín Ataullar bade oinno kiyór ham no. Ham ítarar há óibo, ziíne moidanor maze lamiyore, hátiyar dóijje party tonzimor de asé murubbi Amir sáb kuwala de ítarattu nize baze zaiyore moidanor maze Arkanor zominor maze hátiyar dóri Ataullar dóilla ham gora foribó. Ataullah loi no milileyó, íbattú nize baze Amir sáb, íbattú nize baze lamiyore hátiyar dóri ham gora foribó. Toi Rohingyar ham, koumor hamot aibó de. Buijjó né? Baáre táki komon dibo, dibar zoriya ham no óibo. Zindigit ham no óibo. Ar tonzim diba moidanor maze asé, íba sára onora ar uggwá noiya, wokto íbar maze ar uggwá noiya tonzim baziyore Rohingyar ham yián gori zaibo hoó de yián honodin ói no fare. Íba tonzim bazi abbar noiya gori ham gore de wokto no. Ziba banaiya asé, ziba boinna asé, híbare mozbut goribolla kucíc goró bazi ókkol, ettefak de unity maze aiyore. Tuáñr naforoti ar de tuáñr de asé ducmoni, híinore emmika cúri di felai, wokto íbar maze koumor hátire, din Islamor hátire, moidanor maze asé de íbare let gori ham gori gele Rohingyar ham yián ói zaibo de. Tuáñr ga tuñí sira gori baáre tákiyore komon diyore honodin ham no óibo bazi ókkol. Tuñí zettór siyasot de óiba goi, zendilla buzí óiba goi. Tuñí nize baáre táki ar zonore tuñí ere komon diyore ham no goriba hoó de, yiánor zoriya Rohingyar hók no aibó bazi ókkol, buijjó né? Oinno oinno koume keén goré só. Hás gori Mog bagi ókkolor tuñí nai só. Hé, buijjó né? Héndilla gori Bunaga hoó de, Bunaga zekéne, zekéne maze só. Hítara moidanor maze nize maze lamiyore practical ham goré de. Hítarattú ducmon uggwá, lekin Rohingyattú ducmon sairgwá, sairgwá. Buijjó né bazi ókkol? Nizor koumo ducmon. Tóile Rohingyattú hondilla bana foribó? Buijjó né bazi ókkol? Ín bekkín buzí sintiyore mocora yián dite mone hoó de bazi ókkol. Noiya gori tonzim banaiyore hátiyar dóijje partyr de asé ham no óibo, yián no goijjó. Asé de diba bahadur bagor fua, añí yián hoiyum. Ataullah loi miliyore ham goró. Tar baade yó íbar loi zodi milte mone no hoór dóile, onorattú naforot lage dóile, onora nize baze íbar dóilla lami, moidanor maze ar dhátu lamo. Lekin añárar erada, añárar moksod, añárar maddeng ekkán ówa foribó. Rohingyar maddeng ekkán ówa foribó. Moksod erada ekkán ówa foribó. Libo jilla, mor báiyain, Allar waste, onora ze duggún hátiyar dóijje de party, Rohingyar party ókkol asó, bekkúne mili zuli ham goró. Yiánor zoriya ham ói aibó de. Arekkán beci, mani, añí inor de asé, sizai gori lob faiyí de ki zano ni? Analyze gori ki lob faiyí de zano ni? Rohingyar ham yián eddúr fissá gela giyói. Uggwá koum azad óite eddúr lamba thaim no lage. Aijja ho bosór óiye só. Eto bosór baade yó kiyólla Rohingya to accíl de hók no, hári genocide gori faijje. Ín kiyór zoriya hoi fare né? Wallahi lazim bekkún nattefakir zoriya. Arekkán kiccú nai, sobob ekkán bana. Bekkún nattefakir zoriya Rohingya koum genocide hái de faijje, buijjó né báiyain? Tóile ín bekkún buzí sintiyore bazi ókkol, ziyán buijjí yían koumore añí buzái didde, lebo jilla Allar waste. Añí hono beci buzí de no, añí age hoi hotá yían. Beci zani de no. Mui ziyán lot faiyóm, buijjó né, koumor hál mui rasta yían ekkán dehómor de ar hono no dehómor. Hétolla mui dehómor de yían koumor ekkán bála rasta, gulamittú azad óibar rasta dehómor de yían. Bekkúne mili zuliyóre moidanot pedhikká lami hátiyar dóra sára Rohingyar mosala yián hál no óibo. Buijjó né bái? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzí sinti óre, bekkúne ettefak di unity maze aiyóre, hátiyar dóijje de party ókkol zedún asé Rohingyar, iín bekkúne mili zuliyóre left gorí ham gorí dibálla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.